Kok samaliya, bo tabo oroni paiye Kamalpur, Kamalpurni pore bo Delhi ma thangnai. Taphung gong purjak jotono yapha khorokdi. Jotono yapha khorokdi. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Ekjon tabo Bubagra ki pore bo. Bono logi rwdi. Tini chini Buisukma, chini Buisukmani sal, chwng sai mano tini no tini thwngmani. Rwchapmung musumung joto tini masalainai, rwchaplainai ebong Belai no hambai, thank you. Once again, happy Buisu to all. Let's be positive. ये साल positive होना है। राइट मिस हो जाएगा रे। आप हमारे लिए बोल दें। रतीश हमारे लिए बोल दें। Bubagra. Bubagra. Honni program cholinai. Aro jara phaijak rok ta thangdi. Aro 2-1 ghonta ni pore. हम आप ही के लिए आए। लाइट तो है नहीं। Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! महाराज की जय! महाराज की जय! महाराज की जय! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! DC हूँ, लेकिन आज हम लोग यहाँ में सब तिपरासा बन के आए हैं। हमारा एजेंडा तिपरासा का भलाई के लिए है और हम लोग चाहते हैं कि आने वाले दिन में अगर हम लोग जैसे आज एक मंच में आकर हमने अपने तिपरासा के बारे सोचा, तो फ्यूचर में भी हम लोगों को अपना बारे नहीं सोचकर, अपने दोफा के बारे सोचकर हमें कॉमन प्रोग्राम में आगे बढ़ना चाहिए for the betterment of the indigenous people of Tripura. ये मेरा मैसेज है and I pray and I hope that आने वाला साल हमारा तिपरासा के लिए बहुत अच्छा रहे। Chini Tripura dophani Buisu tero Bubagra phaimani bagwi Buisuni chwng chini Bubagrano khabai khukbai khulumo, chini hani gara, hayungni gara, chini Maharaja Pradyot Manikya, bo chini oro phaimani bai chwng Tripura dopharok jotono bisi kwtalo wngo chwng bono khulumma jano. Karon ei Buisu wngkha de bisi Buisu je onusthan, bini bagwi Buisu hinjago. Ang oro so sana nangya, sudu Buisu wngkha de chwng Tripura dopharok khlaiya, Assam bo Bihu hisabe khlaio, Buru rok bo Buisagi hin khlaio, Punjabi rok bono Buisagi hin khlaio, ebong Karnataka bo Bisu hin khlaio, ebong Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar, Songrama hin khlaio, Thailand, abotwi hai chwng khlaio. Bo purbo East, je South East Asia mahadesh o bo cholwi tongo. Ebong sudu Tripura dopha mang Buisu khaiya, Bharat borso bo joto jaga khaio. Wanjwi rok bono Nobo borso, Chakma rok bono Biju hino, Mog rok hino Songrama. Botwi hai khai tongo. Ebong ei Bisu chini Maharaja 186 chini kwthang Maharaja tongo. Bo tongo, ei je Buisu, bo chini prai 2000 ebong 2500 bosor age simi, puilani simi bo Buisu wng phaimani, ebong chwng tabukbo Buisu, Buisu, Hari Buisu, Buisuma ebong Bisi Kwtal, Atada bo khlai phaio, ebong kisu kisu borok ei Buisuno borok gosiya hinwi Bisi Kwtal kwtal khai khaina naio. Bo chini Bubagra kwthang tongsak, bini itihas no chwng bono khibimaya, 2000 bosor swkang simi Buisu chole phaimani, chwng o bo chini chwng Maharaj no, chini Manikya Dynasty no oswikar khlaimani kwlaio. Otoeb chini o Buisu no chwng agami dino twlangma thangnai, chini raja ni, Maharaja ni chini je itihas, chwng bono swkam maniya, ebong Manikya dynasty ni je chini itihas tongmani, chwng bono swkam maniya, ebong 2000 bosorni je itihas no chwng rom larwkna nangnai. Jara sudu Tipra mangya, joto dophani borok santi sompriti khai chini i Buisuno chwng rom larwnani bagwi khlaio, ebong jara Buisuni birudde kam khainai, jara bono Buisuno chajakya ba Bisi Kwtal chajakya, bo rajano maniya mani kwlaio, rajano opoman rwmani kwlaio, rajani biruddi kok samani kwlaio. Ang kha khaio, bini bagwi jotono Buisuni khabai khubai khulumo, ebong o Buisu ebong Bisi Kwtal tubui chini rangchak richak khubai maibai chini Tripura rajyoni hao chini tubui phaito hinwi jotono khulumo.